Hurian ni Tuhan nanolonga di bagasa tuata Yesus Kristus ta pasada rohata martangya kita. Dameni debata na sumurung siyan saluh na roha. Ima mangaramo ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni debata na sartuhita dia pada partikianon. Dienek mai siyan barita nauli na sinura di si Matius bidu 10 sada. Mamuka mai siyan ayat 25 masoho sa ayat 27. Tapayutihu ma o mahata ni Tuhan. Ujui ma didok Yesus hatana songonon. Hupuji ho amang Tuhan na manggonggomi banua gijang dok tanon. Ala ditamodikon ho hatai siya julunyak kanapistar do na maroha. Gabe dipapatar hoi tuaka siho dihonoton. Olo amang aido dialamohon rohapian. Saluhut nai nunga dipasa damang tuau. Asadang adong tumadda anaki dukon ni amai. Amai pe dang adong tumaddai ya soholan anaki. Akup ni na pinodaan ni anaki manghiton lomo ni rohana. Ido yang usaha na. Huria na nolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus. Nungatung somal situtu hita. Di bagasan parngoluonon. Pasahaton akka hata mauliate. Isarana molo diurupi dongata hita pasti tadok mauliate. Molo malua hita siyan parmaraan pasti tadok mauliate. Bahkan molo gabe tulus akka nasinakap ni rohatta pasti tadok mauliate. Hata mauliate sa sitongna sada hataridaan nang makilala pangurupio niak kajol mahumaliang alay narumikot nang makilala pasu-pasu ni debata nang sahat nang jinalona di bagasa ngoluna si gadupari. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikianon. Tung masetakas do Tuhan Yesus. Pasahaton hata pujian manang pasahaton hata mauliatena tu debata na manopa langit do tanon. Hata mauliate na pinasah manang hata pujian na dipasah Tuhan Yesus Kristus tu debata amai disiala nang dipilih debata ibana gabe parhitian na. Rotu tonga-tonga portibion na gabe parhitian ni amai laho paluahon saluh na akka jolma manusia. Ditada Yesus Kristus dirina. Diboto Yesus Kristus ibana anak ni amai na ikumbangulahon akka sakap di amai di tonga-tonga di portibio. Damang dainang alay di bagasan ayat 25 on adong no padohan ni Tuhan Yesus di sida madokon. Tuhan na manggonggomi banua gijang dok tanoon ala ditamo dikoko hatai siya julo niya kanapistar do na maroha. Molo di bahasa Indonesia lebih tepat na didok Tuhan Yesus Kristus. Karena semuanya itu engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai. Ditabunihon manang ditamodikon manang diodingi manang dang dipabotoh debata tuak kajul mana bijak dok nama roha taringot hadirin ni Tuhan Yesus Kristus.
Alay nagabi suku-suku damang dainang. Isi do na dimaksud ni Jesus Kristus. Julma napistar do na maroha. Julma napistar do na maroha. Oma sen horong ni hala Yahudi, hala Farisi, hala si boto surat. Namadok diri nasida napistar. Namadok diri nasida na maroha. Na mga sahon hadirion na mga sahon parbinotuan na mga sahon hagugoon na hamalon na. Selagi na sila mga sahon akahadirion na, akahamalon na, akapistaran na, marpangusaden hunang tu diri sa diri. Dan buhay tarjalo roha dinasida. Waso na adong di Jesus Kristus. Dan buhay tarjalo di roha dinasida. Ya Jesus anak ni debatay na sinuro ni debata tutonga-tonga portibyo paluahon jelma siya dosa. Alay di pabotohon debatado tuaka na mekmet molo di bahasa Indonesia lebih tepat na didokon bagi orang kecil. Taringo isi Yesus. Isi maka jelma na mekmet. Na madok dirina na pugos. Na huna pa siyak-siyak. Na marsitaw no. Di dalam kelemahan, tentu mereka membutuhkan penyelamatan. Maka kedatangan Kristus hadir di dalam kehidupan mereka. Kedatangan Kristus bersama dengan mereka. Mereka merasakan bahwa Kristus itu yang menyelamatkan mereka. Maka mereka percaya, mereka mengenal, mereka akhirnya mengerti akan kerajaan Allah, akan keselamatan itu yang dinyatakan oleh Kristus. Dan dipakai nasida parbinotuanna. Hagaliunna metonna do na dipakai nasida. Holang mengalului asi-asi niak kahumaliang tarlumobi asini rohani debatado asa margugu nasida madala niak kaparngolonna. Jala dihilala nasida do takas asini roha na binuhaton ni Jesus Kristus. Nah, damang dainang diuduti do musenang di hata ni Tuhanon di bagasan ayat 26 di dok Tuhan Yesus do olo amang aido dialomon roham salhutnai nunga di pasak damang tuau asadang adong natumadda anaki dukkon ni amai pedang adong natumadda iaso anaki aku ni na pinodaan ni anaki mangitolomone rohana. Maka orang tidak akan pernah bisa mengerti siapa Allah, siapa Tuhan, kalau dia tidak percaya kepada Yesus. Dan demikian sebaliknya. Molonunga tatada Yesus Kristus di bagasan parngolota. Ibana do debata, ibana do namanesa dosata, ibana do haluota, ibana do napahotok kita asagai partohap di harajaun di debata. Gabe tatada amai, gabe parsidoh tita di harajaun. Nah, damang denang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hobarto jahan na satu hita di apala partikianon didokon debata si tulusada na manop pasaluhuna. Ahadon na nang dohonon na tuhita ganuk marsada sada. Marhite-hite jami taon na parjolo nang diajaro tuhita ganuk marsada sada na sa jolma na madok moliate di bagasan ngoluna iko dipatuduh maha molation ni rohanai marhite-hite na mangulalomo ni rohani di mata. Maka ketika kita bersyukur kepada Tuhan karena kebaikan Tuhan, karena keselamatan yang kita terima, maka sesungguhnya rasa syukur itu ikut tapatuduhkon marhite-hite parangena dengan di bagasan parngolosi ganupare. Hata mau lihat
manang hata pujian na tapasa tu di bata. Dada ala nabuhita mangulu. Manang dada ala nagabi malohita. Alay hata maulihat na tapasahat. Ala panadauta dingoluta nang dihaulungi di bata. Ala panadauta di basa-basa ni di bata nang tajalo di bagasan nguluta si ganopare. Dapat tuduhon marhiti te parange. Marparange na dinggan. Marparange Bartolomo ni rohani di bata. Namangyo dabang day nang nanonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Tadok mauliate tu di bata. Disiala nang taboto do takas nang tatad Yesus Kristus ibadah do di bata. Dang adong di bata na asing dukon ni Yesus Kristus. Dang adong haluaon nabuta jalo di bagasan parngolota. Monodang ala ni Yesus Kristus. Maka karena kita sudah dijamin diselamatkan dalam Yesus Kristus, maka kita harus mengucap syukur. Alina manginang patudok kamu na di bagasan ngolumuna roha mauliate marhite-hite parangin adenggan. Jaledok ko kamu na hata mauliate ihulang tu Yesus Kristus. Ibadah do nama kokopita, ibadah do anak niamai, ibadah do Tuhan, ibadah do naik kota pangasahon dang hadiriota, dang hagogota, dang ima akahamalota. Ale kota boto do ala di asi di roh diri batado na pangulo kita, ale ni kota puji iban ay kota do modiate. Tu de bata nang paluh kita. Amen martanya kita. Moliate Tuhan nunga taruli hamis yan hatam dia pala partikianon. Odo tutu Tuhan si pangulu jalan namano pahami. Diajari ho kami asa takas manadaho di bagasa ngulu nami si ganopari. Asa takas hula ho kami akalomo ni roham. Songon sadatada panadon nami di salut na holong ni roham na kami jalo. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen.